En un borde de los picos de Europa, en la Sierra de Peñalabra, el Pico Tres Mares no necesita explicar el significado de su nombre. Una gota de agua o de deshielo allí caída o formada puede resbalar hacia el Cantábrico como lo hará a bordo del río Nansa, al Atlántico, conducida por el Pisuerga, o al Mediterráneo, acogida por los ríos Íjar y Ebro, si es que los dos no son la misma cosa. Sentenciaba Gerardo Diego. Ni una gasa de niebla, ni una lluvia o cellisca, ni una dádiva de nieve, ni un borbollar de fuente candorosa dejó perderse. Entre las montañas, a veces de más de 2000 metros, tres imprecisas y altas llanuras reciben el nombre de Campo. Paraje verde, más bien solitario y frío, adornado de iglesias románicas y algunas pequeñas aldeas. Los tiempos modernos, claro, han traído algunas novedades. En el Alto Campo, por ejemplo, se han instalado los asombrosos equipos de una estación de esquí. Aquí trabajan máquinas de todo género y aparece lo que habitualmente pide el turista de la nieve: remontes, estacionamientos, helipuerto, hoteles y albergues variados. Alrededor de esta estación invernal del Alto Campo o Brañavieja se despliega el gran espectáculo natural de estas montañas, que son como el abrazo de las cordilleras Cantábrica e Ibérica. Algunas laderas están tapizadas de bosques de hayas, robles y abedules, con sus cambiantes colores, y se animan con frescos riachuelos. Estos valles de la Hermandad de Campo de Suso permiten la vida de una decena de pueblos casi alineados junto al curso del río Íjar, entre la estación y la capital de la comarca, Reinosa, unos 30 kilómetros. Proaño, un tanto más aislado, avisa de su existencia con una orgullosa torre que se considera la más antigua de Cantabria. Perteneció a la familia de los Ríos y debió de ser levantada en el siglo XIII. Una casa gótica vecina alberga un importante legado bibliográfico. Argüeso tiene el mismo aire medieval e incluso castillo propio, el mejor de la comarca. Suma de 2 torres unidas por lienzos de muralla. En él parece que vivió algún tiempo la madre del marqués de Santillana. Desde las almenas puede contemplarse el vuelo de cernícalos, cuervos y águilas culebreras sobre el impresionante barranco. En el centro del amplio valle, bien resguardado por los severos y cercanos montes, un pequeño pueblo de clara toponimia ha desconcertado a geógrafos y a la gente común. Fontibre viene del latín fons Iberi, o sea, manantial del Ebro. El pequeño lago sombreado por la arboleda figura como nacimiento oficial del gran río. Mas parece que los 500 litros de agua por segundo que allí brotan de las rocas calizas son resurgencia de las aguas del Íjar, que las ha perdido más arriba, en la planicie de Espinillas y Paracuelles.
Sean cuales sean los orígenes de esas jóvenes aguas, encuentran muy pronto la ciudad de Reynosa, encrucijada, vestíbulo de la montaña, puerta de la meseta, hacia donde van las aguas. El Ebro parte en dos a la pequeña ciudad montañesa. Deja a su izquierda la Plaza Mayor y la gran fábrica de la parroquia. A la derecha han ido buscando espacio los barrios más modernos y mercantiles. Sus famosos palacetes y casonas con escudos de nobleza, airosos púlpitos y miradores están un poco por todas partes, en calles organizadas para defenderse del frío. Reynosa ha sido sobre todo capital ganadera, pero también fue tradicional centro de hospedaje, afortunado o fatal. Dicen que aquí, con los fríos, curó sus males el ya achacoso Carlos V, recién desembarcado en Laredo. Paraban también en la ciudad trajinantes de la meseta con sus lanas y su trigo, camino del puerto castellano de Santander. Mucho antes habían estado las legiones romanas en su guerra contra los cántabros, y hasta los franceses de Napoleón, en fin, acamparon en Reynosa, mas para saquearla y destruirla. A las afueras de la ciudad, en el llamado Campo de en medio, aparece ya el gran mar interior del embalse del Ebro, abastecido por el joven río y su hermano el Ijar. Se construyó en el año 1913 y es uno de los ejemplos de regulación estacional de un río. En este gran valle acuático que retiene más de 500.000 de metros cúbicos, se ahogaron varios pueblos y unas cuantas minas de carbón. Procura hoy gran provecho para generación eléctrica y bombeo de aguas para regadío, y da refugio a miles de aves acuáticas. En las puertas mismas del embalse queda el recuerdo salvado y visible de la ciudad romana de Julióbriga, primer asentamiento romano entre los cántabros. Fue dedicado a Augusto, el que finalmente logró dominarlos, y estaba en una calzada que iba de Amaya hasta el mar, quizás a Suances. Plinio afirmaba que era la población más relevante de estas comarcas sobre las que mandaba Corocota, el legendario caudillo montañés que acabaría cediendo su resistencia ante la fuerza de Augusto y sus legiones. Son tierras de escasa población y mucho desconocimiento, también de gran carácter y hermosura. Casi cada pueblo tiene un regalo que ofrecer. Bustamante, su gran torre, la más alta de Cantabria. Monegro, la ermita de las Nieves. Volmir, la recoleta iglesia de San Cipriano, con su airosa espadaña. Orzales, Requejo. Casi en el extremo oriental del embalse, al borde de la provincia de Burgos, al lado del puerto del Escudo, una estación balnearia con más de 80 años de antigüedad exhibe el encanto de sus elegantes edificios. Las aguas que brotan del balneario de Corconte han tenido siempre fama de buenas curadoras de la gota, la diabetes, los males del riñón y otras enfermedades. En el costado meridional del embalse, un puñado de pueblos, tanto cántabros como burgaleses, muestran algunas heridas causadas por las aguas.
Llano estuvo a punto de desaparecer y perdió por completo su ermita del Avellanal. La de San Martín, en Renedo, logró salvarse, aunque con las aguas casi pegadas a sus muros. Frente a Villanueva de las Rozas todavía destaca la espadaña de su iglesia parroquial. Claro que no se quedaron los tres campos sin lugares de culto y oración. Desde hace 1200 años sigue en su sitio el cenobio de Montes Claros, erigido como consecuencia de la aparición de una imagen de la Virgen en una cueva. El actual santuario fue construido sobre una iglesia rupestre. Un poco más arriba, el río se libera de las ataduras del embalse, y no por el lado opuesto a donde entra él, como parecería lógico, sino por un costado muy próximo a esa puerta de entrada. Fue allí donde construyeron la presa del Gran Lago Artificial, apenas 35 metros de altura y muy escasa longitud. Entre alturas que con frecuencia superan los 1200 metros, el río se muestra bravo y salvaje. Unas cuantas poblaciones, Aldea de Ebro, Bárcena, no se asustan de asomarse a su corriente, que se abre camino por valles cerrados. La comarca empieza a llamarse ya Valderredible. Canta Gerardo Diego. El Ebro canta y canta. La lanza en ristre acomete molinos, puentes embiste. Primavera de hojillas, juncos y mimbres. En flor, todas tus frutas, Valderredible. Y en ella, a partir del portón que el río cruza en Villanueva de la Nía, se esconden unas cuantas joyas secretas. Si en Aldea de Ebro sobrevive una hermosa ermita románica, más al sur se oculta toda una colección de pequeñas iglesias rupestres, es decir, excavadas en la roca. Santa María de Valverde es la más grande de todas. Íntimas, extrañas, casi olvidadas, no son ciertamente fáciles de encontrar, y eso precisamente pretendieron sin duda sus arquitectos, cristianos primitivos asustados de las invasiones africanas y de la soledad de sus dominios. Polientes es el pueblo que con sus casonas de piedra actúa como centro histórico y vital de la zona. Muy cerca, el templo más emocionante y suntuoso de Valderredible, que no está excavado, sino orgullosamente erecto entre verdes prados y tranquilas arboledas compañeras del río. Se trata de San Martín de Elines, que se levantó sobre un monasterio mozárabe que se había arruinado en el año 1102. La iglesia sucesora es descaradamente románica, muy esbelta, de una sola nave, llena de monumentales esculturas e incluso de restos de pinturas de la misma época. Su delgada torre parece un hito que fijara en la distancia la dignidad y la elegancia de este templo campestre. En flor tus nuevas niñas abriles, en flor tus capiteles, Martín de Elines.